Herðu, þarna, já, ég semst hef ekkert að tala nema börn, þannig að þú vilt tala barneignir. Ok, hvað, ertu óleik núna, ertu eignast, búin að eignast barn, hvernig er þetta, hvernig verður skoða dálfur? Ég ætla aldrei eignast barn aftur. Ég ætla að setja hanglaðið yfir skóna. Já, þessi sé búin að mýga í mig, sko. Það kjafta þér, þarna. Akkur þeng, ég get ekki þessi ekki, skiptum sæti, skiptum sæti. Ég? Já, hvað heldur þessi að tala við bílstjóran? Hvað styrkir þú marga svona, styrkir þú UNICEF, styrkir þú UNIFEM, ég styrkti heilt þorp í mörg ára og geri enn. Og ég styrki öll þessi samtök. Ég stundum, þá var ég að taka yfirdrátt bara til þess að borga alla styrkin. Viltu skipta sæti? Nei. Jú, prófaðu, prófaðu það. Hvað er það sem er leiðalist við þetta? Aðfæða barnið eða fyrir að ala upp? Nei, það er ekkert mála að eiga barnið, þú veist, maður gleymi því bara, náttúrulega hræðilega. Já. Veist, það bara svona lenti bílslýs úr, tekit alltaf að rifjað upp. Ballarna, býndu við. Já. Svo kunum við ekki gleyma því hvað ég hef styrkt persónlega marga. Ég hef styrkt þig þegar þú varst í námi, manstu. En þá styrki ég föður þinn, háaldraðan manninn sígarettur öðru hvoru. Hann er löngu hættur að reykja. Já, ég... Hann bremsaði þetta og Passaðu! Passaðu, maður! Hvað finnst þér ógæslega fyndið? Hvað finnst mér ógæslega fyndið? Svona þegar... Ég veit það ekki. Ég er dottinn úr skó. Hann er að... Halló? Hann er að gera... Við erum í strætó að grínast. Já, ég er að þykjast tala í skó. Þú segir ógæslega að fá það brandara. Já. Ef þú veist mér fyrst að fyndin. Ef þú veist, þú veist mér svona... Mér finnst svona... Hef meira gaman á svona tragikómisku viðmótið þínu. Já. Það þykir fyndið. Hérna, mér er svolítið skemmtilegt, nú er svona minn tveggjara. Talaði þessi mér börnin. Já. Hann er byrjar að segja brandara. Já. Já. Hann segir svona til dæmis... Hann er kannski að borða... Kannski korfless. Við segja, hvað er að borða? Horfir á svona ámóðu og segir, lakrís. Og svo segir hann stundum eitthvað svona, hvað heitirðu? Óli, hann heitir ekki Óli. Já, mömmum finnst oft börnin sín vera rosalega snið. Já, jú, ég vissum það. Já.